Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles. Amen. À la 3e heure du jour. Seigneur Tout-Puissant, sur tes apôtres tu envoyas le Saint-Esprit, faisant ta volonté qu'ils ne s'éloignent pas de nous, mais renouvelle et illumine nos cœurs. Pose sur nous ton regard, pénètre-nous de ta splendeur, que ton esprit nous fasse goûter ce qui est beau, qu'il redresse ce qui dévie et unisse. Ton peuple dispersé par le péché, car tu es venu, Seigneur Jésus, pour nous sauver en ton amour. Toi qui enduras la mort au milieu du jour, et par ta résurrection à tout rempli de gloire, avec le Père et le Saint-Esprit, nous te louons. Ok, Jésus, tu ressuscites Lazare, et tu enchaînes les puissances des enfers. Gloire à toi, car tu es notre vie, tu es notre résurrection. Tu ressuscites Lazare, et tu enchaînes les puissances des enfers. Gloire à toi, car tu es notre vie, tu es notre résurrection. Je suis la résurrection et la vie, le premier et le dernier, le vivant. J'étais mort et me voici vivant, pour les siècles des siècles. Ô Christ Jésus, tu ressuscites Lazare, et tu enchaînes les puissances des enfers. Gloire à toi, car tu es notre vie, tu es notre résurrection. Celui qui croit en moi, même s'il est mort, il vivra. Voici que j'ouvrirai vos tombeaux, et je vous ferai remonter de vos tombeaux, ô mon peuple. Je mettrai en vous mon esprit, et vous vivrez. Ô Christ Jésus, tu ressuscites Lazare, et tu enchaînes les puissances des enfers. Gloire à toi, car tu es notre vigne, tu es notre résurrection. Psaume 118, strophe 10. Et ma m'ont façonné pour méditer ta parole. Pour méditer ta parole.
fixé. Viens m'apprendre tes ordres. Tes fidèles me voient avec joie, car j'espère en ta parole. Je sais qu'ils sont justes tes jugements, que tu m'affliges avec vérité. Que ton amour me soit consolation, selon ta promesse à ton serviteur. Que m'advienne ta tendresse et je vivrai, car ta loi fait mes délices. Honte au superbe qui m'accable de mensonges. Moi, je médite sur tes préceptes. Que tes fidèles se tournent vers moi, ceux qui savent ton témoignage. Que mon cœur soit impeccable en tes volontés. Pas de honte alors pour moi. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, Pour les siècles des siècles. Amen. Tes mains m'ont façonné pour méditer ta parole. Psaume 34. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Accuse, Seigneur, mes accusateurs, assaille mes assaillants. Prends armure et bouclier et te lève à mon aide. Brandis la pique et la lance contre ceux qui me poursuivent. Ôte les honneurs sur ceux-là qui cherchent mon âme. Arrière qu'ils reculent confondus, ceux qui renient mon malheur. Qu'ils soient de la balle au vent, l'ange de Dieu les poussant. Que leur chemin soit ténèbres et glissade, l'ange de Dieu les poursuivant. Sans vent, ils m'ont tendu un filet, creusé pour moi une fosse. Sur eux la ruine viendra sans qu'ils le sachent. Le filet qu'ils ont tendu les prendra, dans la fosse ils tomberont. Et mon âme exultera dans le Seigneur, jubilera en son salut. Tous les os diront, Seigneur, qui est comme toi. Pour délivrer le petit du plus fort, le pauvre du spoliateur. Les témoins de mensonges se lèvent, ils me demandent ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, ma vie devient stérile. Quand il souffrait, moi vêtu de sac, je m'humiliais par le jeûne. Comme un ami, comme un frère, ma prière revenant dans mon sein. Je m'en allais comme en deuil d'une mère, assombré je me courbais. Il se rit de ma chute, il s'attroupent contre moi. Des étrangers, sans que je le sache, déchirent un grand cri. Ils m'éprouvent moquerie sur moquerie.
jusque à quand verras-tu soustrait mon âme à leur ravage? Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Je rendrai grâce dans la grande assemblée, dans un peuple nombreux je te louerai. Que ne puissent rire de moi mes ennemis de mensonges. Ni se faire entre les clins d'œil ceux qui m'abordent sans raison. Seule voix de la paix qui parle aux paisibles de la terre. Ils ruminent de perfides paroles, la bouche large ouverte. Ils disent contre moi, notre œil a vu. Tu as vu, Seigneur, ne sois pas muet, ne sois pas loin de moi. Lève-toi pour mon droit, Dieu mon maître pour ma cause. Juge-moi selon ta justice, Seigneur mon Dieu, qu'il ne se rit de moi. Qu'ils ne disent en leur cœur, nous l'avons englouti. Honte et déshonneur tous ensemble sur ceux qui rient de mon malheur. Honte et confusion sur ceux-là qui se grandissent à mes dépens. Rire et cri de joie pour cela que réjouit ma justice. Ils disent sans cesse, grand est Dieu, que réjouit la paix de son serviteur. Et ma langue redira ta justice, tout le jour ta louange. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Cantique d'Isaïe, page 277. Écoutez les plus lointains ce que j'ai fait, apprenez les plus proches ma force. À Sion, les pécheurs sont dans l'angoisse, un tremblement saisit les impies. Vous qui concevez du foin, vous enfanterez de la paille. Les peuples seront réduits en chaux, et puis de coupés brûlés au feu. Qui tiendra devant ce feu dévorant? Qui tiendra devant ces flammes éternelles? Celui qui se conduit avec justice et qui parle loyalement. Celui qui refuse un profit extorqué n'accepte pas le pot de vin. Se bouche l'oreille aux propos sanguinaires et ferme les yeux pour ne pas voir le mal. Celui-là résidera sur les hauteurs, en une citadelle bâtie sur le roc. On lui donnera du pain, l'eau ne lui manquera pas. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen.
de frère Pierre-Marie, les 7 paroles du Christ en croix. Femme, voici ton fils. Fils, voici ta mère. Nous voici donc, nous tes enfants, avec toi, Mater Dolorosa. La passion du Christ, dans sa perfection même, accomplie une fois pour toutes, ne trouve son sens et son efficacité que s'il existe des âmes capables d'y compatir et d'y communier pour recevoir, comme Marie de son côté ouvert, le sang de notre vie et l'eau de notre pardon. Près de la croix de l'innocent se tient la Vierge Immaculée. L'innocent est notre frère, l'Immaculée est notre mère. Voici le jour où l'espérance a triomphé de nos désespoirs, où la miséricorde a vaincu la condamnation et la haine, où la tendresse a pris le pas sur la hargne et la fureur. Dans la nuit de la Nativité, à Bethléem, tu as été sa mère. En le suivant sur les routes de Galilée, tu es devenue sa sœur. Tu deviens son épouse au pied de la croix dressée hors des remparts. Te voici, nouvelle Ève, à jamais couronnée du titre de mère des vivants. À l'heure du sabbat le plus noir, nous te saluons. Notre-Dame de l'espérance et de l'amour triomphant. Je fais une alliance avec mon serviteur. J'établirai son trône à jamais. J'ai fait une alliance avec mon serviteur. J'établirai son trône à jamais. Abraham tomba la face contre terre, et Dieu lui parla ainsi. Voici l'alliance que je fais avec toi. Tu deviendras le père d'un grand nombre de peuples. J'ai fait une alliance avec mon serviteur. J'établirai son trône à jamais. Lecture du livre de la Genèse. Abraham tomba la face contre terre,
Et Dieu lui parla ainsi. Voici l'alliance que je fais avec toi. Tu deviendras le père d'un grand nombre de peuples. Au lieu d'être appelé Abraham, comme jusqu'ici, ton nom sera désormais Abraham, car je fais de toi le père d'un grand nombre de peuples. Je te ferai porter des fruits à l'infini. De toi je ferai des peuples, et des rois sortiront de toi. J'instituerai mon alliance entre moi et toi, et après toi avec ta descendance, de génération en génération. Ce sera une alliance perpétuelle par laquelle je serai ton Dieu et celui de ta descendance après toi. À toi et à ta descendance après toi, je donnerai tous les pays de Canaan, ces pays où tu es venu en immigrer, pour que tu en aies la possession perpétuelle, et je serai votre Dieu. Et toi, tu observeras mon alliance, toi et ta descendance après toi, de génération en génération. Gloire et louange à toi, Seigneur. Gloire et louange à toi, Seigneur. Quelle promesse plus grande que celle-là! Quelle promesse plus grande que la promesse de vie, la promesse de vie reçue et donnée. Tu deviendras le père d'un grand nombre de peuples. Je te ferai porter des fruits à l'infini. De toi je ferai des peuples. Or, l'homme est devenu vite comme mort, mort et incapable de transmettre la vie. Nous avons conçu, nous avons souffert, mais c'était pour enfanter du vent. La vigne du Seigneur, cette vigne si aimée, si soignée, cette vigne de laquelle il attendait des beaux raisins, a pourtant donné des raisins sauvages. C'est que l'homme, au lieu d'aller au cœur de l'alliance, s'est arrêté à son signe. Il l'a réduite à un rite du 8e jour de la vie. Et Dieu attendait de lui une démarche de toute sa vie. Il l'a réduite à la loi, et Dieu attendait de lui la foi. Mais face aux multiples infidélités de son peuple, Dieu a multiplié aussi les alliances avec lui, jusqu'à l'alliance nouvelle et éternelle apportée par le Christ. Alliance scellée non par les signes de circoncision, mais par les sceaux de l'Esprit Saint. Car il ne s'agit plus ni de la vie corporelle, ni du signe corporel. Ce que le Seigneur donne en sa nouvelle alliance, c'est la vie divine, et il la scelle avec un sceau divin. Je mettrai mon esprit en vous, et vous vivrez. Le sceau de cette alliance est appliqué par la circoncision du cœur, car c'est de lui que jaillit la vie. Et ce sceau, c'est le sceau de l'Esprit Saint. C'est en Christ que vous avez été marqués d'un sceau par l'Esprit de la promesse, cet Esprit Saint qui constitue les arrêts de notre héritage, écrit Saint Paul aux Éphésiens. Et comme atteste Saint Pierre, c'est pour vous que la promesse, ainsi que pour vos enfants, et pour tous ceux qui sont en loin. Cette promesse qui ne dépend pas de l'observance de la loi, mais de la foi, donc de la grâce. Cette promesse qui n'est pas moindre que l'Esprit Saint lui-même. Voilà la plus grande des promesses. Voilà aussi la promesse qui permet à nos vies de porter les vrais fruits. Béni l'homme qui met sa foi dans le Seigneur, écrit Jérémie. Il ressemble à un arbre planté au bord des eaux, qui tend ses racines vers les courants.
il ne cesse pas de porter du fruit. Il ne les porte pas de lui-même, car de lui-même il ne donne que des raisins sauvages. Seul celui qui demeure en moi et moi en lui, celui-là porte beaucoup de fruits, dit Jésus. Et c'est l'Esprit Saint qui lui fait porter les fruits en chaque saison, les fruits à l'infini et les fruits qui demeurent. Si nous demeurons en Christ, l'Esprit Saint, ce vent divin, met sur les arbres de nos vies, dans le jardin de nos âmes, les fruits délicieux, les fruits de l'Esprit. Et nous pouvons joindre les voix de nos cœurs au chant de la bien-aimée du cantique. Lève-toi, vent du nord, accours, vent du sud. Souffle sur mon jardin, qu'il distille ses aromates. Que mon bien-aimé entre dans son jardin et qu'il en goûte les fruits délicieux. tendresse pour Sion, l'heure est venue de nous prendre en pitié. Lève-toi, Seigneur, dans ta tendresse pour Sion, l'heure est venue de nous prendre en pitié. Tu veux faire alliance avec chacun de nous, nous te bénissons. Donne ton esprit de fidélité et d'ardeur aux fiancés, aux mariés, aux familles. Lève-toi, Seigneur, dans ta tendresse pour Sion, l'heure est venue de nous prendre en pitié. Tu nous promets des fruits à l'infini, nous te bénissons. Donne ton esprit de bonté et de service à ceux qui œuvrent pour le bien commun. Lève-toi, Seigneur, dans ta tendresse pour Sion, l'heure est venue de nous prendre en pitié. Tu es notre Dieu et nous sommes ton peuple, nous te bénissons.
Donne ton esprit d'audace et de foi à ceux qui enseignent ton évangile. Lève-toi, Seigneur, dans ta tendresse pour Sion. L'heure est venue de nous prendre en pitié. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Unis dans le même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Sois attentif à nos supplications, Seigneur. Veille sur nous et protège-nous, car nous mettons notre espoir en ta miséricorde. Purifiés désormais de nos péchés, nous pourrons mener une vie sainte et entrer en possession de ton héritage. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi.
pour nous, Sainte Mère de Dieu, afin que nous soyons rendus